Bilâ ampon orèng ka'dinto para rabu èlmona tèngghi, malarat sè la'-nyala'aghi orèng. Kaulâ bherri'na conto ka panjhennengngan. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Sambâ'â. Iyâ. Langsung praktek, ya. Ta' kèra ghâgghâr, ya, kapèng, ya. Tèmbhâng sè roko'. Bâdâ orèng ka'dinto asholat, èngghi. Ompama, Allahu Akbar. Arè dâ' iyâ. Rèkenè sabâ' ibu rabun. Empo. Marè dingngaghi. Karna abhâjâng nèka sabâ' ibu rabunna. Nèka sampèyan mon teppa' ka rèng budhu pas ngoca', "Aliran sesat, rè." Arè ta' bisa jâ' aliran sesat, rè. Arè anyar, rè, aliran, rè. Ajâriyâ ma' pas neggu' bu-rabuna, jâ. Lah, nèka tandhâna rèng budhu, ma'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, samahatal ulama al-a'izza, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Amin Rifqi, sè ampon lastarè aparèng dhâbu-dhâbu hikmah sè malar moghâ dhâddhi èlmo sè barokah. Ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Komaruddin, selaku pengasuh Pondok Pesantren Sumber Baru Al-Falah. Ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Kawakib, ajunan pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Al-Khairat Kiai Haji Hamzah, tor sadhâjâ para masyayikh. Salèrana molja Sayyidil Habib Abdullah, jhughânan sè molja para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Camat selaku jajaran Forpimka Kecamatan Pasean, ajunan Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, auliya'ut thalabah, wali murid, wali santri rahimakumullah. Sèttong dhisa, sèttong tempat, mènabi terro dhâddhiyâ tempat baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, saratta bâdâ tello'. Masyarakatta kodhu andi' tello'. Pesantren, lembaga pendidikan Islam, ka'dinto bisa jhughân molja, bisa maju, bisa solid jika memiliki tiga. Bâdâ sèttong kètab asmana At-Tarbiyatul Islamiyah wa Madrasah Hasan Al-Banna yang dikarang oleh Ad-Doktor Yusuf Qaradawi. Ka'dinto para rabu adhâbu, "Da'watuna ala thalathati arkan." Dakwah kami, visi misi kami, bânnè visi, visi misi. Kèng mon mangkèn 2017 osa tambâi visi. Visi, misi, visi. Dhâddhi, mon ghun andi' visi, misi, tapè ta' andi' visi, ta' patè paraddhu. Ampon. Visi misi perjuangan kami itu ada tiga. Tèngghâl jhâ' ngabâs Hasan Al-Bannana. Ngabâs essèna bhâi. Bân panèka tidak bertentangan. Apa itu? Satu, al-fahmid daqiq. Dua, wal imanil amiq. Ini padâ kof kabbhi ini. Tiga, wal hubbil wathiq. Nèka teppa' ka kof kabbhi. Artèna napa? Pacè' ngelleddhâ, pacè' dâlemma. Sè nèka, nah. Pon, manjhengnga. Kok jhâ' la marè ngakan. Sè partama, orèng dempo ka'dinto, dempo bârâ' ka'dinto, mènabi terro moljâ'â, mènabi terro ghântengnga, mènabi terro sèpa'a, mènabi terro hebatta, ka'dinto sè partama harus mempunyai al-fahmid daqiq, èngghi ka'dinto ilmu pengetahuan yang betul-betul ad-daqiq, halus dalam arti dâlem ongghu. Wal imanil amiq, nyo'on sapora, èlmo ta' cokop, kodhu andi' iman yang betul-betul dâlem kèya. Tapè èlmo bân iman katon ta' patè cokop mon terro dhâddhi orèng molja, bâdâ al-hubbil wathiq, rasa pangèsto satu sama lain, per individu ke individu, masyarakat ke masyarakat, kodhu andi' pangèsto sè cè' kowadhâ. La ghântheng. Madrasah panèka. Èlmona ghântheng, imanna ghântheng, kèng ta' bisa terwujud menjadi madrasah sè hebat mon tidak ada kesepahaman satu sama lain, mènabi tidak ada kekompakan satu sama lain. Jadi, kompak itu adalah segala-galanya. Senneng kaulâ bân ajunan samangkèn ka'dinto, alhamdulillah, ghâdhâdhung kabbhi. Wuh. Jhâ' ngelowa-kalowar. Dâlâ ta' kabuwâ' è ka'dinto. Alhamdulillah, malar moghâ ka'dinto dhâddhi rèng sowarghâ kabbhi. Nèka para rabu, pangajiân malem mangkèn nèka ta' padâ bân pangajiân malem-malem ri'-bâri'en, Pak. Anapa? Cobâna bâk rajâ. Napa? Cellep. Terutama sè dâ' Terop, Pak Guru. Congo', Guru. È dimma bâdâ orèng sè ngèdingngaghi pangajiân ta' sandhâghep, jhâ' sandhâghep. Jhâ' makè tanangnga bâdâ è dâlem kabbhi. Kan asli, jhât. Sebuah indikator kacellebbhân nèka. Tandhâ jhâ' cè' cellep nèka. Iyâ, mon sè ka'dinto, tenang. Polè pas sambi ngokos. Sia. Èlang cellep. Cocok, cocok. Lanjutkan, lanjutkan. Ndak ada masalah. Tèmbhâng tèdung. Ngghi. Ndak masalah, catorè. Sè sampèyan, Bu, Ibu. Apa sè cop-cop aja, Bu? Oh, nènga' Ibu dinna' bâdâ rèng wal-juwal sambi tegghu', tajâ', kakan. Kor majâr, Nyè. Mangkèn cakrawala pamikiran èngghi ka'dinto èlmo sè dâlem ongghu. Bapak Ibu, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan jangan pernah merasa puas, èngghi? Jangan pernah merasa puas terhadap ilmu. Imam Syafi'i lambâ' adhâbu, "Kullama izdada ilmi izdada jahli." Engko' rè jhâ' atambâ èlmo, ma' jhân budhu, yâ, èko. Jhân atambâ èlmona jhân budhu, jhân atambâ èlmona jhân budhu, jhân atambâ èlmona jhân budhu. Dengan artian, orèng mon ghi' aromasa budhu berarti nya' èlmona, Bro. Kèng mon orèng la aromasa puas, la aromasa andi' èlmo, aromasa pènter, cè' budhuna, Bro. Kadhâng bâdâ kan orèng gung-mananggung, wa. San èajhâk ka pangajiân, "Mayu, wa, bâdâ pangajiân imtihan, sè morok ka Ki Amin Rifki." Duh, bâdâ, iyâ. Huh, ta' laghun-pagghun, ellu' marèn jârèya. Pagghun abahas SPP jârèya. La ètemmo kadâ'. Jhâ' èajhâk pangajiân Isra Mi'raj. Mayu bâdâ pangajiân satèya, èkowa. È dimma? È masjid, èkowa. Masjid dimma? È Nemmo Bârâ', wah, èkowa. Pangajiân apa? Isra Mi'raj. Wah, mantara. Jârèya pagghun ta' kèra, ta' kèra jhâ' ta' kèra obâ. Pagghun Masjidil Haram, Masjidil Aqsa jârèya. Marè dâri Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, jârèya pagghun ongghâ ka attas langngè' jârèya. Pas dâpa' can ka Rofrof, can Sidratal Muntaha ka Rofrof, pas èberri' parènta solat can 50 bâkto, pas tatemmo bân Nabbhi Mosa mènta kortingan lèma'-lèma', jârèya la molè, dâ' apa polè? Iyâ, pas carèta apa dâ' iyâ? Masa' pas carèta dâri Masjid Bugi ka Masjid Dempo? Jhâ' nèka ampon qat'iyud dilalah panèka. La ta' nèng bâ-obâ, jhât minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Èngghi, kèng orèng dâri sakèng abâ'na ka'dinto para rabu nèng dâlem atèna aromasa sombong karena merasa memiliki ilmu. Ka'dinto berarti teppa'na cè' budhuna. Tapè mènabi abâ' aromasa budhu, berarti ka'dinto tandhâna orèng sè cè' dâlemma èlmona. Bilâ ampon orèng ka'dinto para rabu èlmona tèngghi, malarat sè la'-nyala'aghi orèng. Kaulâ aberri'na conto ka panjhennengngan. Torè. Bismillahirrahmanirrahim. Sambâ'â. Iyâ. Langsung praktek, ya. Ta' kèra ghâgghâr, jâ, kè. Kapèng, ya. Tèmbhâng sè roko'. Bâdâ orèng ka'dinto asolat, èngghi. Ompama, Allahu Akbar. Anè dâ' iyâ. Dâ' sabâ' ibu rabun. Empo, marè dingngaghi. Karna abhâjâng nèka èsabâ' ibu rabunna. Nèka sampèyan mon teppa' ka rèng budhu pas ngoca', "Aliran sesat, rè." Arè ta' bisa jâ' aliran sesat, rè. Arè anyar, rè, aliran, rè. Jârèya ma' pas neggu' bu rabunna, jâ. Lha, nèka tandhâna rèng budhu, ma'. Anapa? Karna orèng lastarè atakbir ka'dinto, nyabâ' tanang ka'dinto lastarèna atakbir, ka'dinto acem-macem nèng beberapa hadis. Bâdâ sè sanèka, torè. Allahu Akbar. È bâbâna dâdâ, di attasna bujel. Napa dalilla? "Fasalli li rabbika wanhar." Nèka dalilla Imam Syafi'i. Bâdâ sè sanèka, "Allahu Akbar." Arè dâ' iyâ. Sèra nèka, irsal nèka, Imam Malik. Bâdâ sè sanèka, "Allahu Akbar." Sè sakèya. Ahmad ibni Hambal. Dâ' iyâ, rè, ya? Dâ' iyâ. Bânnè aliran sesat, loh. Nyimpolan ta' tao, kok jâ' aliran sesat. Bâdâ hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Huzaimah. Allahu Akbar. Wah, ngoca', "Duh, sakè' dâdâ ngara." Ada yang diriwayatkan lagi, beda lagi, beda lagi, beda lagi. Ada yang sebuah hadis yang ini sekarang sedang ngetren di Pamekasan, aliran Salafi. Itu mengikuti paham Albani, Nasiruddin Albani, bân Syekh Ibnu Taimiyah. Allahu Akbar. Arè padâ bâdâ hadis kabbhi rè, ya. Dhâddhi, mon onèng ka hadis-hadis meletakkan tangan seperti itu, itu berarti tidak ada masalah karena jhât bâdâ hadis. Sè ta' ollè nèka sanèka. Ya, ollè, Di. Allahu Akbar. Arè sè ta' ollè, rè. Nèka can rèng Blumbungan nekket bingkèng. Bhender? Amon la nganè, jhâ' pas bhâjâng ka dâriyâ. Arè atantangan ka malaèkat, rè. Pas padâ bân orèng namen bhâko ghuru pas abhâjâng è talon, sarongnga tèngghi sè lajâ. Pas songko' dâ' èangghuy pas ngangghuy satanang. Ghuru malaèkat, ghuru pas ngoca', ghuru pas adhâbu sanèka. Arè acaro ka pas bhâjâng arè. Allahu Akbar. Lah, ketika ilmu kita itu dalam, Ketika ilmu kita itu luas, banyak baca kita, maka sulit untuk menyalahkan orang lain. Sèttong conto polè. Sèttong bâkto Imam Syafi'i asolat neng è masjid Abu Hanifah. Asolat è masjid Abu Hanifah. Ngimamin. Ngimamin. Pas temmo ta' akonnot, yâ. Sobbhu, sobbhu, pas temmo ta' akonnot. Ghâjâ' trè-santrèna sè budi akertek. Ma' ghâ-oghâ, ma' ghâ. Enjâ' neng ijtihadda mon ta' akonnot, enjâ'ân kodhu ghântè'èn sujud sahwi, betul? Arè ma' ta' akonnot, rè. Jhâ' engko' la sè ngoca' subhanallah, dâlâ lesso. Singkat carèta, salastarèna Imam Syafi'i ngolok salam, èpanglo sareng sè è bingkèng. Ajunan ghellâ' ta' akonnot, mè' ta' akonnot ajunan. Napa dhâbuna Imam Syafi'i? Arapa dâ' iyâ? Boh, ajunan adhâbu, neng ijtihad ajunan adhâbu bahwa jâèpon mènabi sobbhu akonnot kalabân hadis kadhi ka'dinto. Ka'dinto hadissa. Ma' malan engko' bân. Ijâ rèng engko' jârèya sapendapat. Mè' ta' akonnot ajunan. Jhâ' sakèng teppa' ka rèng Dempo bârâ', mè' ghâ-oghâ ajunan. Ijâ bhâsa Arab dâ' ghâ-oghâ rèng ta' tao. Mè' ghâ-oghâ ajunan. Imam Syafi'i pas adhâbu, "Arè masjidda sapa, rè?" "Abu Hanifah." "Abu Hanifah bâdâ remma?" Èngghi pendapat Abu Hanifah, sobbhu ta' osa akonnot. Iyâ rèko ngarghâi Abu Hanifah iku. Nyaman. Orèng mon andi' èlmo, ta' patè bet-ruwet, jâ. Mon bâ'-abâ' nè, jâ rèng dhâng-kadhâng dâri sempit pamèkkèran, kor la bâdâ bhidhâ sakonè', sessat, rè. Sènga'-sènga' ngastètè, tako' pas bhendher. Napa polè mon urusan fikih, jâèpon ulama, min babid dunun, adalah dari bab prasangka. Sèngghâ mon ilmu fikih nèka tadâ' sèttong pendapat. Can pendapat panèka hokom nga' nèka, can pendapat nga' nèka hokom nga' nèka, can nèka al-asoh panèka hokom nga' nèka, muqabilul asoh enga' panèka. Sanèka nèng. Paham? Mangkana, pottrana sè asakola è ka'dinto, palastarè dhimèn. Salastarèn lastarè, dhâggi'ân pamondhuk, Pak. Ka Sumber Baru Al-Farah, sapaket, rè. Sapaket. Mon ghi' korang, ghu' lagghu' bhâkta ka Banyuanyar. Sapaket, rè. Langsung, Pak, sambung, Pak. Bismillah. San la alim pottrana, ghâghâ, Pak. Buh, makè bapa'an para rabu. Makè bapa'an. Arè dâ' remma rè, cong, hokom. Nèka anu, Pak, nèng è dâlem kètab anu sih, kan ghâghâ. Ngoca', makè la tao kètab, kè jhâ' rèng pagghun alandhu'. Yâ, la, la, apa? Orèng onèng kètab nèng alandhu' ghâghâ. Mè' pas ghâghâ, kè. Yâ, ta' mèrè katabuna orèng, jhâ'. Mon ta' tao ka kètab, dhâng-kadhâng pagghun meddhem. Makè bâdâ tabun dhibi' lè paèbât jhârâbât. Dhu jhâ' asal copè' pas lèbâr sakalè ngadhâ. Ghânèka, ghânèka jhâ' di-odiyaghi, jhâ'. Anapa? Ghu'-lagghu' sè pèttong bhumè, jhâ' èpon. Dâlem pèttong bhumè, pèttong lapès, èkalongaghi. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Allah. Sala andi' èlmo, pas tombu sèttong ka ngastètè, yâ. Bilâ ampon ngastètè, maka ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ orèng sè semma' ka Allah. Orèng lambâ' nèka, Pak, pangajiyân kètab tello'. Ta' bu-ambu, yâ. Napa? Safinatun Najah, Sullamut Taufik, bân Bidayatul Hidayah. Tello' nèka pon tello' alèng-lèng-lèng. Hatam-hatam ngèntang dhi adâ', hatam-hatam ngèntang dhi adâ', hatam-hatam ngèntang dhi adâ'. Rèng lambâ' pas adhâbu, "Mon la tadâ' nèng è Safina Sullam la haram." Èko. Padahal kètab sè laèn possa'. Mon la tadâ' Safina Sullam la haram. Iyâ la pas cè' ngastètèna la sakakeng, Pak. Sakakeng. Jhâ' bâdâ kèyaè lambâ' bârâ, Bu. Tako' mè' bâdâ sè teppa' è bâbâ nyo'on sapora. Katamoyan pegawai bank. Nèka man-palèmanna pegawai bank nèka kèyaè pas adhâbu, "Landhu' pet-lampeddhâ sokona èko." Dhâddhi, lampeddhâ sokona pegawai bank, ghuru sè asapatuwan, ghuru èsoro landhu', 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 landhu'. Bu, aponapa, Ki? Landhu', landhu', ghi' bâdâ lampeddhâ, landhu', landhu'. Landhu' nè. Dhâddhi, makè tanèna kèyaè, adâ' ècokla' pas bân sadhâ. Anapa? Bâdâ lampeddhâ pegawai bank. Dhuri sakèng ngastètè, ngastètè. Anapa rèng lambâ' ma' ngastètè? Sinyal tèngghi, Kè. Sinyal tèngghi. Mè' tèngghi sinyalla, apolong bân tower, Kè. Mangkèn jhâ' rèng sinyal la ta' patè tèngghi. Anapa? Jhâu ghâllu dâri tower. Sèngghâ karna la tadâ' sinyal, iyâ ghâ'-pegghâ'. Halo, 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 pegghâ' polè. Halo, halo, pegghâ' polè. Mon lambâ' sinyal tèngghi para rabu, dhâddhi makè bâdâ pèssè, bânnè pagghun pèssè malolo sè ètarèma. Ghi' pas ngocol dalil, "Da' ma yuribuk ila ma la yuribuk." Tinggalkan yang meragukan, dinah ngala' sè ta' patè meragukan bhâi. Mon samangkèn kan ta' ragu sakalè, sè pentèng pèssè maso'. Anapa? Sinyal dâ' sakalè. Anapa ma' sinyal dâ' sakalè? Jhâu ghâllu bân tower. Napa tower panèka? Sombher setrum èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, Allahu Akbar. Dhâddhi rèng lambâ' nèka mennang nèng nèka nè. Mennang nèng nèka. Iyâ torè la abâli ka labât lambâ' polè. Bismillah. Mandhâr moghâ trè-santrè mangkèn nèka dhâddhiyâ orèng-orèng sè ngastètè padâ bân rèng lambâ'. Amin. Iyâ, pas orèng pas ngoca', "Ta' bisa, Kè, ta' bisa, Kè." Ma' ta' bisa. Ah, tidak ada yang bilang tidak bisa mon Allah la kadhung kasokan. Bilâ la Allah la kadhung kasokan, tidak ada yang bilang tidak bisa. Iyâ, jhâ' rèng sè makalowara nèka atèna. Nèka sè moraghâ nèka kan Allah. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam." Kan nèka ayat iki. Ghi, nèka. Sè moraghâ panèka Allah. Bilâ Allah la madhângdhâng atèna, dhu ghâghâ, Pa'. Kor la bâdâ ayat-ayat suci Al-Qur'an dibacakan, nangis, Pa'. Bilâ bâdâ para rabu, ka'dinto Allah èsebbhut, ngejjhit, Pa'. Ghânto orèng-orèng yang memang betul-betul orang yang tunduk kepada Allah. Siapa orang yang tunduk kepada Allah? "Wa basyiril mukhbitin, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, was-sabirina 'ala ma asabahum, wal muqimis shalah, wa mimma razaqnahum yunfiqun." Beri kabar baik orang-orang yang tunduk. Siapa orang yang tunduk itu? "Idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Jika disebut nama Allah, hatinya langsung bergetar, ngejjhit, Pak. Anapa ma' ngejjhit? Dhâri sakèng lebur ka Allah ngejjhit. Sampèyan mon bâdâ bur-leburna, kor èsebbhut nyaman ngejjhit. Jhâ' ghulâ lambâ' ghi' abhâkalan, nè. Kor la bâdâ monyèna soko, lè sangghu sokon bhâkal malolo. Èngghi. Awak getar. Bergetar. Wajilat qulubu. Apa wajilat? Kan wajilat. Kan bâdâ orèng kadhâng mènabi èdzikèrè langsung pas atowat, "Allah!" Bâdâ kan? "Allah!" Ghuru bânnè sengaja, ghuru. Iyâ, sè ghun terro alem, dhi. Bâdâ lambâ' para rabu. Mènabi ta' kalèp, trè-santrèna Abi Yazidil Bustami, napa santrèna pasèra sè nèka? Nèka para rabu mènabi kèyaè nerrangaghi. Ghèrèng, patako' ka Allah. Kaulâ bân ajunan bhâkal acabis ka Allah. Allah! Matè, Bapak. Matè, Pak. Dhâri sakèng napana? Bergetar hatinya, setrum cè' tèngghina. Mon bâ'-abâ'ân kan bhunten, nè. Mèrengngaghi ayat suci Al-Qur'an enga' ghellâ', kan bâdâ pembacaan ayat suci Al-Qur'an dhâggi'. Palèng ghun pas ngoca', "Rèng dimma ro sowarana ma' cè' nyaman kan aèng?" Pagghun sanèka. Bâdâ orèng maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, ghi' ghun pas ghânèka. "Èrèng dimma ro ma' cè' nyaman apa maosna shalawat?" Kenapa begitu? Karena hatinya kosong, hatinya rapuh. Hatinya rapuh. Torè, kaulâ bân sampèyan mangkèn berusaha, mandhâr moghâ bân Allah èberri'na kamampuan, dhâr ta' bu-ambuwâ abâ' panèka lebur ngajhi èlmo. Tèngghi. Kaulâ ghi' buru, subhanallah, èmèreng carètana Kè Komaruddin, Kè Olila, Kè, keluarga besar kanto, bahwa almarhum ka'dinto ternyata adalah orang yang memang betul-betul cè' cintana ka ulama, sehingga to-potona èpadhâddhi rèng bhâghus, alhamdulillah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka ternyata para rabu, napa can kalakowanna bân ghu'-lagghu' bhâkal èpapolong nè. Èngghi. Èngghi. Kan sanèka. Manossa nèka ghu'-lagghu' neng akhèrat para rabu bhâkal èpapolong, mon teppa' ka rèng bhâghus, bhâkal èpapolong bân rèng bhâghus. Dhâddhi sè èpènta manossa nèka ento è dhâlem rè-saarè ka'ento duwâ', bân. "Tawaffani muslima wa alhiqni bis shalihin." Pamatèyaghi Islam bân papolongaghi abdhina ghu'-lagghu' bân orèng-orèng sè ghus-bhâghus, èngghi. Lah, ta' kèra apolong bân rèng bhâghus ghu'-lagghu' mon abâ' neng è kanto panèka, neng è dhunnya nèka la ta' lebur ka rèng bhâghus. Ta' kèra, ta'. Cèlo', cèlo'. Apa molè pas cè' amoson bân rèng bhâghus, cèlo' ta' bisa. Ta' bisa. Kaulâ carèta, ya pola mè' dhâddhi Napa, tèngghi? Kaulâ mè' dhâddhi pendorong, tèngghi, wè. Kaulâ mè' dhâddhi pendorong. Bâdâ sèttong kèyaè. Mangkèn ghi' bâdâ. Bânnè pottrana kèyaè. Dâri Jhâbâ. Terkenal di mana-mana. Kèng panèka para rabu sè pas molja napa? Abana nèka orèng tanè, totok. Kèng mon bâdâ kabhutowanna kèyaèna, ka'ènto pas ta' ghin-tangghing. Bismillah. La ta' kèra-pèkkèran. Sampè' mangkèn ètoro' bân pottrana. Lho, to-potona ka'ènto dhâddhi rèng molja. Gara-gara ponapa? Ghâtè ka orèng molja. Pas ngoca' orèng, "Napa ka'ènto èngghi, Kè, sè èkoca' barokah èko? Jhâ' rèng barokah ka'ènto dâri Allah, bânnè dâri kèyaè." Bapa', asabâb kaèsto'na sèttong orèng ka orèng sè molja, asabâb kaèsto'na orèng ka orèng sè bhâghus, panèka Allah bhâkal aberri'na sèttong kamolja'an ka orèng sè èsto panèka. Lagi. Ma' cora' rasol na'-kana' èta. Tinggal ta' napa. Torè. Samangkèn dân kaulâ bân panjhennengngan nèka hadir è tempat ka'dinto èngghi. Mèrengngaghi pangajiân. Ka'dinto pas terros lebur mèrengngaghi pangajiân. Kor la bâdâ pangajiân, hadir. Kor la bâdâ pangajiân, hadir. Kor la bâdâ pangajiân, hadir. Ghu'-lagghu' tarèma, Pak. Paparèng dâri Allah. Ongghu, nè. Iyâ, mon mangkèn ghu ètemmo, iyâ. Jhâ' rèng tadâ' tebbhughân pas sè adâ' apa. Mbah ghâggâr, iyâ, tebbhuk, sènar, langsung pas semaput. Sia. Mon dâ' iyâ jhâ' èngghi ma' nyarè lako. Pas semaput nèng è romana orèng. Nèka polana bâdâ orèng matè ollè apolowan taon. Nèka ternyata kobhurrâ burdhu. Ternyata para rabu bânnè ghun pèpèna, bânnè ghun tanangnga, bânnè ghun kolè'na sè bhuto ca'èpon, Pak. Terros kalabuna nèka ghi' anyar. Ghânèka ca'èpon lakona rè-bânarè ngarè' kèng nompa' sapèda èngkol. Napa sè èkalakonè? Kor la ngèdhing monyèna Mimran rèng adu'a, toron nyan, Pak. Sapèdana ghuru pas èjhâghâng, èjhâghâng. Aduh, amin. Padahal mangkèn la ta' tao. Amin. Amin. Padahal ghânèka awam ta' tao ngajhi Qur'an. Kèng kor la bâdâ orèng adu'a. Amin. Amin. Ghânèka barokana. Berarti sè èbitong bân Allah ka'ènto, Bapa', bânnè bânnya' sakonè'na ibadah, kaèsto'na. Jelas iki? Kaèsto'na. Dhâddhi abâ' nèka mènabi èsto para bapa', para èbhu, ka'ènto insyaallah. Torè, nèng Nasoihul Ibad mènabi ta' kalèbâ. Bâdâ carèta sènèng. Bâdâ orèng nèka lebur awirid nèka. Wirid mon. Wirid mon. Napa nèng kètab laèn tao nèng pokon pernah mangghi. Wirid. Nèka pas andi' tatangghâ, ghun congkong jhurukongan malolo è adâ'na romana, la jhurukong malolo. Ta' pas ngoca', "Huh, aghun kong jhurukongan malolo, jhâ' awirid, dâ." Kawan. "Jhâ' awirid, dâ, ollè ghânjhârân bârâmpa," jârèya. Can orèng sè lebur awirid. Ollè sanapa arè sè adhâbu enga' ghânèka, pas amèmpè tatemmo bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng ghun tapangghi sareng Kanjeng Nabi, Pak. Acabis nèka ta' ètarèma bân Kanjeng Nabi, pas astana Kanjeng Nabi nèka èpelkot, kan. Enjâ'. Abdhina acabisa ka ajunan Kanjeng Rasul? Enjâ'. Enjâ' dinai. Bâh, aponapa ka'dinto? Ko' ghi' nyarè orèng. Marèn ko' san la tatemmo bân jârèya, mara makè asalamna, kowa. Mator, nè. Pasèra sè èsarè ajunan? Pas èsebbhut nyamana, pas teppa' ka rèng sè akong jhurukong. Ghu-lagghu langsung jâgâ, acabis, Pak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ghulâ mènta sapora, ghi, mènta sapora, ghi." Can orèng sè lebur awirid nèka, mènta sapora ka rèng sè akong jhurukong, ro, kè. "Mènta sapora ghulâ, ghi, nyo'on sapora, ghi." "Sala ponapa panjhennengngan?" "Enten ghulâ andi' sala ka sampèyan. Sampèyan nèka pangkaddhâ tènggiyân bân ghulâ, èko." "Buh, bhunten jhâ' ngodhâbuwân sanèka." "Enten, nè. Napa sè èbâca sampèyan?" "Bhunten, ghulâ ta' tao maca napa." "Enten napa sè èbâca sampèyan?" "Bâ, ponapa ma' cè' maksana ajunan?" "Ghulâ mèmpè Kanjeng Nabi malemma." Pas adhâbu, "Alhamdulillah, alhamdulillah, can." Orèng acabis sè ta' ètarèma. Dhâddhi sampèyan makè amèmpè Kanjeng Nabi jhâ' pas bhunga, ghi. Olatè ghâllu Kanjeng Nabi parappa'na dâ' remma. Mon parappa'na duka, ghuru pas sossa, nè. Mèmpè Kanjeng Nabi ko' malem èko. Adâ' remma, èdukana èko. Wah, jhâ' andi' ghâllu. Ango' cuwingnga kopèng, ghuru, Pak. Cuwingan, wing, kan sekut, ghi. Cuwèngan. Ghuru sampèyan jhâ' ngoca' sanèka. Jhâ' sapa sè arasana engko', yâ? Ghuru neng Jami'us Shaghir, mon kopèng cuwèngan, ca'èpon dhuli maos sholawat ka Kanjeng Nabi. Asabâb napa? Sabâb orèng ghânèka sè kopèngnga cuwèngan, perpan èrasanè bân Kanjeng Nabi, èrasanè fil mala'il a'la, neng è sowarghâ sè tèngghi. Wah, kodhung, Mbah, ngoca', "Sapa rasanan? Pesrop." Huh. Èkèrèken sapa sè arasanan? Apa Kanjeng Nabi, ro, kè? Kanjeng Nabi, tèngghi. Pon. Singkat carèta, dâ' remma ajunan sè amèmpè Kanjeng Nabi. Ghulâ acabi sè ta' ètarèma. Abâ' apa-napa ca'èpon? Nyarè empèyan. Polana ghi' ta' tapangghi bân sampèyan, Kanjeng Nabi ta' narèma kacabisna ghulâ. Torè ghulâ mènta tolong. Kabâlâ samangkèn, napa sè èamallaghi sampèyan? Pas madhâbu, "Abdhina mènabi lastarè solat ka'dinto sè èbâca'è." Sakalèyan, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Marè maca ka'dinto abdhina, pas maca ka'dinto. Aghâbây dhibi' abdhina. "Sallallahu alaika ya Muhammad." Allahu Akbar. "Sallallahu alaika ya Muhammad." Ollè kamma sampèyan "Sallallahu alaika ya Muhammad"? Aghâbây dhibi' abdhina. Lah, ternyata sè aghâbây dhibi' ka'dinto kèng karna èstona ka Ghustè Kanjeng Nabi sampè' èarghâi nga' nèka. Bâh, makè sahabat lambâ' tarèng bâdâ duwâ' sahabat ka'dinto aghâbây dhibi' dâri sakèng èstona langsung èbâlâ bân Allah. Sèra polè? Tong, Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ka'dinto sèttong bâkto Kanjeng Nabi adhâbu, "Bilal, ka'dinto. Napa sè èamallaghi sampèyan, Bilal?" "Ponapa?" "Ma' monyèna sandhâlla sampèyan ma' èkèdhing ghulâ è sowarghâ, èko." Monyèna sandhâlla èkèdhing è sowarghâ. Malar moghâ monyèna sokona sampèyan dâri èkèdhing ka sowarghâ. Huh, poko', yâ. Dhâddhi, poko', haram poko'. Yâ, jhâ' rèng lè monyèna soko lè èkèdhing ka sowarghâ kan berarti èyantos soko ghu-lagghu, kè. Dâri èkèdhinga ghu-lagghu, amin. Tarèng madhâbu Bilal bin Rabah, "Nyo'on sapora abdhina. Abdhina andi' kalakowan kèng ta' mit-amit ka ajunan." Abâ' èghâbây dhibi' nèka. Napa? Abdhina mènabi lastarè asolat, maaf, mènabi lastarè awudu, abdhina ka'dinto pas asolat duwâ' raka'at. Nèka bânnè sunnah asalla nèka. Jhâ' bânnè dâri Kanjeng Nabi, kèng aghâbây dhibi'. Kèng berhubung atèna èsto, ètarèma bân Allah, dibudin makè Nabi Muhammad. Nèro kèya, Pa'. Pas mangkèn dhâddhi solat sunnat wudu. Tong. Dalam riwayat hadis sè laèn, nèka sahabat laèn. Kanjeng Nabi parappa'na abhâjâng. Sahabat nèka ama'mum sè nèka. "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Lastarè ngolok salam Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas atolè. Sèra sè maca nga' nèka ghi' buru, yâ. Ngètèk nèng sahabat nèng, ngètèk. Èsangghuwi dukan bân Kanjeng Nabi. Polana ta' èbâlâi Kanjeng Nabi, kèng la maca dhibi' ghânèka. Sèra sè maca nèka ghi' buru. Ngètèk-ngètèk pas ngako, "Abdhina èko." Terrossaghi. Sampèyan ghi' buru sè maca nga' ghânèka ghulâ ngèdhing, langsung peddhâng è attas langngè', bengka, èbukka' bân Allah. Allah. Kan mangkana bhâi koca' du'a iftitah, èbukka'. Bâca. Kèng jhâ' rèng sakèng kabhuru du'a iftitah, ta' èbâca jâ. Langsung bâ Fatihah. Arapa? Lè dhuli marè. Iftitah. Bâca ghuru, kè. Allahu Akbar kabira. Sanèka ghi. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Nèka riwayat hadis. Riwayat hadis sè laèn, tambâ'ân, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal." Riwayat hadis sè laèn, "Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adtal masyriqa wal maghrib, wa naqqini min khataya kama yunaqqas tsaubul abyad minad danas." Riwayat hadis nèka, mangkana pas bân Imam Nawawi èpapolong dhâddhi sèttong, pas persis bân bhâjâng sampèyan. Ghuru lèn long-mapolong, ghuru. Mon ngala' sèttong hadis sè palèng kowat, "Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adtal masyriqa wal maghrib, wa naqqini min khataya kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas." Nèka hadis sè palèng kowat dhâbuna ulama, tapè èpapolong bân Imam Nawawi, iyâ jhâ' rèng solat èpapolong karna dhâri bânnya' riwayat-riwayat hadis. Dhâddhi èpapolong dhâddhi sèttong, pas enga' bhâjângnga sampèyan ghâruwa. Mon asal Kanjeng Nabi nèka du'ana sanèka, "Wa ana awwalul muslimin." Mangkèn bân rèng Dempo Bârâ' èobâ, "Wa ana minal muslimin." Anapa sampèyan mon maca "Wa ana awwalul muslimin"? Mon atoro' Kanjeng Nabi, iyâ, jhâ' rèng sampèyan Islam nomer bârâmpa terro mangkèn. Dhinèng Kanjeng Nabi jhât bhendher, sè Islam pertama, "Wa ana awwalul muslimin." Mon sampèyan, "Wa ana minal muslimin." Abdhina tamaso' orèng Islam. Sala Islam kadhâng ghi' ta' patè sèpa. Èngghi napa bhunten? Ah, pon. Paham èngghi, Pak? Nèka dhân kaulâ sareng ajunan, pentingnya pengetahuan, dhâddhi jhâ' bu-ambu ajhâr, makè la seppo, la tèngghâl kèdingngaghi. Ngartè ta' ngartè, Allah sè parèngna pangartèyan. Tèngghâl ta' osa rèpot-rèpot. Jhâ' apa'an sè terrangngaghi kèyaè rowa? Mabuk, Pak. Tèngghâl ta' osa, tan. Sè pentèng la kor la ngèdhing sènè. Ghu'-lagghu' pagghun enga' kèya. Angghep padâ bân jâsa'an sè ta' ollè bâca è bâbâna atta' ro. Kan mon bâdâ jâsa'an ta' ollè bâca è bâbâna atta' ro, kadhâng ta' ollè nga'-kènga'è, enta' ghi? Kèng mon èkabhuto, dâteng dhibi', Pak. Yah, angghep la ta' wet-ruwet. Jâsa'an nèka. Nomer tong, marè pon. Sajjhâm korang 20 mennit. Nomer dua. Ra, Kè Amin ta' dâpa' sajjhâm, jâ'. Nèng 45 mennit ghi' buru. Mangkèn engko' osa nèro kèya, yâ. Nomer dua. Èngghi, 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 bâri'. Jhâ' ghi' ta' koltong, Pak. Wal imanil amiq. Iman sè dâlem. Hei, Bapak, Ibu. Pengumuman. Sampèyan mènabi aghâdhuwân iman cè' tebbhellâ, iman cè' dâlemma, tauhid tèngghi. Mon la tauhid tèngghi, Ma', ta' kèra bâdâ sossa, Ma', nyemma. Bâdâ ulama Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, "Orèng mon pas sampè' tauhid tèngghi, pagghun negghu' ka empa' ayat." Orèng è bâbâ panèka trè-santrè sè bâdâ ghâruwa. Mon orèng panèka tèngghi imanna, tèngghi tauhidda, pagghun empa' ayat sè èamallaghi. Napa'an? Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama. "Ma yaftahillahu min rahmatin fala mumsika laha, fala mumsika laha." Nèka, kèngèng, tong. Nomer dua, jhâ' apallaghi, Pak, ampon. Anèka jâsa'an ta' nèng bâca bâbâna ta'. Dua. "Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu." Tello'. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tello'. Empa'. "Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Palèng sè apal sè terakhir, yâ. Pangghâmpanganna. Bâdâ usri, bâdâ yusra. Pon, semertong. Napa bisaos, bilâ bâdâ rahmat Allah, bilâ bâdâ kabellasânna Allah, èpatoron dâ' ka manossa, èatorraghi sareng Allah ka manossa, ètabur ka manossa, bilâ Allah la ghâdhung kasokan nabur rahmat Allah, fala mumsika laha. Tidak ada yang bisa menahan. Mangkana sampèyan jhâ' dhing-èdhingngaghin, mènabi bâdâ orèng mondhugghâ ka Sumber Baru Al-Falah, mondhugghâ ka Banyuanyar, mondhugghâ ka Tabata, pas bâdâ orèng ya-nyèyaè, "Dhu ta' kèra dhâddhi apa kakè, Cong? Dhu sapa? Dhu ma' ta' enga' ka sal-asalla?" Ampon! Bilâ rahmat Allah la kadhung toron, tadâ' sè bisa nahan. Jelas? Orang itu bukan siapa-siapa, Pak. Tapè mon Allah la kasokan nabur rahmatta, akan menjadi siapa-siapa. Sè asal sapa? Mon mangkèn, arowa, arowa. Orèng nèka mon sukses, Pak, kabbhi ngakowa. Tang sapopor. Makè pèttong popor, yâ, ko. La bhâlâ, lho. Bhâlâ dâ' remma bân pèttong popor. Buh, jhâ' pèttong popor. Coba mon ta' dhâddhi apa. Sapopo ta' ngako. Sè ètanya'aghi, "Aro bhâlâna bâ'en, yâ?" Iyâ, katone. Iyâ, katone. Ta' ngako, ta'. Napa polè bâdâ sèttong riwayat, nèng akhèr zaman nèka jâèpon, halakur rajul, yakunu halakur rajul ala yadi zaujatihi wa waladihi wa abawaihi. Orèng nèka jâèpon ghu'-lagghu' nèng akhèr zaman, bânnè ghu'-lagghu' rè, ghi, la dâpa' rè la, taon 2014. Orèng nèka, orèng lakè' panèka bhâkal ancor jâèpon, rosak jâèpon. Èparosak binèna, èparosak ana'na, èparosak rèng towana. Kenapa? Karena binèna, ana'na, jhughân rèng towana ta' endâ' mon andi' la-bhâlâ mèskèn. Dhâri sakèng todusâ, dhi-budhiyân pas alako bâs-talabâs, sè pentèng soghi, dhi-budhiyân pas ancor kabâdâ'ânna. Mangkana mon mangkèn nèka fudul Arab ta' patè mandhi la, Pak. Mon lambâ' mandhi, jâ. Mon awudu' ro biyasa mon dhimèn nèka. Mon awudu' paghi' tambâi nèka. Ko' mon ghi' nèng pondhuk sè nèka lambâ', Pak. Falamma ra'ainahu akbarnahu. Èlmo pangabhârân, yâ. Wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Kasih. Dârem aja. È nalèkana orèng bâbinè' ngoladhi ka Nabbhi Yusuf, pas anganga kabbhi. Anganga. Wâ'-buwâ'ân sè soro togel ternyata pas bânnè wâ'-buwâ'ân sè togel, terros ka tanang ètogel. Ta' èghârsè, pas ngoca', "Ma hasya lillah." Wa qulna hasya lillah, ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim. Adhu, aro. Ca'na kana' mangkèn, adhu, pora Allah. Pora Allah. Mon rèng Madhurâ kan pora Allah. Hasya lillah nè pora Allah. Buh, pora Allah. Arèya bânnè orèng, rè. Malaèkat, rè. Malaèkat, rè. Èngghi. Dhâddhi, sè maca ghânèka molaè bâk binar rowa. Tegghu' mowa ghulâ mangkèn kan bâk binar. Iyâ, jhâ' bâdâ lampuna rèya. Arè bânnè binar polana mana-mana, merkuri santa' ghâllu yâ ta, yâ. Ampon. Sakalangkong panitia, bâdâ merkuri è attas. Alhamdulillah, mowan Musleh bhândhâ bâk konèng sè konè'. Yâ, adhu, mon aslina haram petteng tè temmo dâremma nèko. Heeh. Ampon. Dhika lambâ'. Mon samangkèn la pakellar sampèyan marobuk sè maca duwâ nèko. Haram ta' paju, jâ. Coba andi' mobil. Deh, mon ta', wah, aku padamu. Iya, aku padamu. Berarti mandiyân fudul Jepang. Tèmbhâng fudul Arab. Waduh, mon fudul Jepang. Ada, I miss you, iku. Sia. I need you, iku, ah. You, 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 sè laèn. Aduh, ya Allah, mangkana mangkèn bânnya' nèpo è Facebook, rowa. Kor la bâdâ motor orèng èparkir ghântheng afoto, bas. Kadhâng wa neggu' ka labâng, bas. Yâ, ècongngo' bân rèng binè', "Soghi, rè, soghi, rè." Wah, kennalan. Toron kèng motor èparkir, rowa. Padâ rèng binè', mon rèng binè' lambâ' kan mon ècongngo' kan nyongngo' foto ghi, Pak. Ghi. Kemma fotona iku. Mon rèng abâ' kan kemma foto. Mon mangkèn jhâ' congngo' fotona, palsu kabbhi ro la. Bâdâ kamera 360, Pak. Makè la celleng konèng, Pak. Sia, selfie makè leng-celleng ro. Srit. Sia. Pas èpakonèng, Pak. Kan bâdâ jhât alat, èpakonèng. Sè mata ghuru asal beddem-beddem ro, morka, wah, morka, wah, morka. Oh, bukan morka. Bibir ro, wah, bâbâk anu sakonè', deh. Wah, èkèrèm, i-update ka status Facebook. Sras. Wah, kajâ orèng. Raddhin, kana'? Raddhin. Ta' tao ka aslina, jâ. Raddhin, deh. Di-budina, wah, kennalan. San la kennalan, wah, teppa' ka rèng dempo bârâ. Ta' wah, èentarè, nèng, abhâkalna, nèng. San la kalowar, è kamma kowa. Wah, bân bapa'na pas roma kalowar kopi, wah, ngoca', "Adhu, ana', ma' kadhâriyâ, jâ." Tanda kana' mangkèn kamuflase. Penipuan. Halo, halo, wè'-cewè'. Jhâ' ngangghuyân kamera rowa nèser ka sè ngabâs. Sampèyan sè nèka, mon motor orèng, jhâ' foto. Motor orèng foto. Makè. Makè. Ghen, ghen. Makè syutingan ro, ghi. Syutingan ghu-lagghu Madhurâ'ân ro. Kan roma dheng-ghândheng ro. Tao jhâ' roman sapa'an. Ngara kor la bâdâ roma ghândheng, amit terro ngamponga syuting, wis, ya. Pas maso' ka kamar, pas dung-tèdungan neggu' bhântal. Dhu bhântalla sapa rowa? Ghulâ sè pas onèng, ghulâ andi' tatangghâ compo'na cè' ghândhengnga. Du'ân, ana'na Ji Rusdi. Èampongè kabbhi video. Èngghi, aghâjâ' sè nè bhântal ghulâ talontarraghi. Enjâ' bhântalla sapa. Paling sakejjhâ'. Can orèng, buh, soghi. Soghi apa? Ngampong, ro, kè? Sè saè dâri dâremma, yâ, kala' bâdân. Itu tidak ada beban. Enga' ghulâ. Kala' bâdân, la toro' dâ. Jhâ' potongan, jhâ' la ta' sèpa' kadâ'. Iyâ la dina, ocol dâ' iyâ nèka. Abâ' bâdâ remma. Jhâ' ghulâ onèng konjhângan ka bârântah ghulâ. Bârântah. Sè noro' ghulâ nèka cè' lempona, Pa'. Lempo. Pas asello'an cè' bânnya'na theng-ghântheng. Nyamana Sumra'i almarhum dâri Sapora dusa. Haram dâpa', Pa', ghulâ ka bârântah. Adâ' orèng asalaman ka ghulâ, Pa'. Asalaman ka Sumra'i. Sè cè' nyamon èkos-kos bân orèng. Ka ghulâ ta' asalaman saka. Dhâddhi ghulâ èangghep sè noro'. Ghulâ ghi' cè' ènga'an Pa' Camat bâkto ghânèka ghi' Pa' Masrukin, ghi' Pa' Masrukin. Ta' onèng Pa' Masrukin mangkèn dhâddhi napa? Can ghulâ. Duh, ma' apes dhâddhi kèyaè ta' patè seddheng, rè. Iyâ, la toron ghulâ. Akhèr carèta, èpatoju' bân Pa' Kalèbunna, èpatoju'. Ngèrèng kèyaè toju' èko. Ngèrèng kèyaè nèka ka Sum bânnè ka ghulâ. Tarèng Sum nèka, wah, èberri' roko', èberri' napa. Ghulâ ta' èberri' napa sè. Neng-neng ghulâ, wah. Duh, ma' apes dâ' iyâ. Kèng ghulâ niyat lem atè, ta' sambiyâ polè bân jâ Sum. Budhu, budhu, budhu rè mon dâ' iyâ rè. MC, wah, manggil. Acara selanjutnya, ya, pasti. Ceramah agama yang akan disampaikan oleh Kiai Musleh Adnani. Bagus sih, oke. Orèng bagus. Bapak, majri. Majri, song. Ya, pidato ghulâ, Pak. Apidato. Orèng wah ngalèngan kabbhi. Mari, ya, pidato. Singkat cerita, ghulâ san pon toron molè, anu molè. Ghulâ kan adhârâ. Sepeda ta' bisa maso' adhârâ. Orèng ghuru sè bâdâ neng è po-compo'an ghuru, Pak. Ghuru, Pak, kalowar kabbhi, Pak. Asalaman ka Sum. Bânnè asalaman ka ghulâ, Pak. Jhâ' ghuru sè ta' entar ka pangajiân, ghuru. Sè bâdâ è compo'an, ngèdingngaghi compo'an. Ta' tao jhâ' ghulâ sè apidato. Pagghun Sum sè salam. Adhu, ana' ma' apes berapa kali. Ghulâ ngoca' ka Sum, "Musibah rè, Sum." Sumra'i almarhum nèka, ma' adhâbu sanèka. Sambin ma' dhâddhi orèng cè' kènè'na sampèyan, ra? Iyâ bhender. Mangkana potongan ngaku ta' seddheng, ya. Tèngghi ta' tèngghi, pandhâ' ta' pandhâ'. Ta' sèpa sakalè, ta'. Nèka bânnè ghun bilân, ma' ghânèka la bilân la matè. Bâri' ghulâ sanèka kèya, èlènteng. Èngghi. Mè' bâ bâdâ rèng jhâp-ngèjhâp, bi. Neng-neng ghulâ koro. Marè bherri' kopi, maso' ka lokasi. Bi' ghulâ, la san-mèsan rè ko', tèka dâ' ko' pagghun ta' kèra kataowa jhâ' engko'. Nèrèt kèyaè ghulâ, wah, kèyaè kassa', torè sampèyan neng jâdâ, ya. Dhâddhi ghânèka sè èsalamè, ghulâ dâ' rèng salaman sakalè. Toju' ghulâ, ta' beban ghulâ, ko'-roko'an. Èpanggil ghulâ sè ongghâ. Pajhât orèng, "Bâ, bâ, bâ, bâ. Ma' jârèya, yâ?" Bânnya' èbâsaghi bi' ghulâ, kasembu'i, bâ, bâ. Herrèbân mon satèya. Sèngko' ta' tao apidato makè nè'-kènè' rè, jân. Dhâddhi, Allah, è bâdâ remma, Pak. Mangkana pottrana sampèyan ta' langkong. Makè la bâ'-jubâ'. Makè la nè'-kènè' padâ bân sè neggu' mik rè. Jhâ' ca'-koca'è, Pak. Ampo kecca'. Oh, kecca'. Yâ, jhâ' rèng, maaf, maaf, ghi. Ghântheng bân raddhin ta' nèng pètta, Pak. Apa can bibidhâ? Sampèyan makè ngandung, Bu, pas maca sorat Yusuf 80 kalè. Mon jhât bibidhâ dheng-seddheng, ta' kèra ghântheng, yâ, Bu. Mon pas cè' ghântheng, ompama, enga' ghulâ nèka, potongan la ta' sèpa' ka nèka, na ghelluna. Binè ghulâ la ta' patè raddhin, ten, ta' patè tèngghi, ten. Pas temmo ghulâ andi' ana' cè' tèngghina, pas konèng, loncong èlongnga. Kan ghulâ akarettek, jhâ' ollèna bân sèdhing. Apa ta' padâ saka? Dhu jhârèng bârângko'. Betul kan? Bhender kan? Iyâ la dinana, kodhut bâdâna. Dhigghâl, makè ta' andi' beauty jhâ' na'-kana' mangkèn. Makè ta' andi' raddhin lowar, sè penting andi' inner beauty, andi' raddhin dâlem. Napa? Akhlakka bhâghus. Sèpa? Jelas? On. Duh, lesso kèya, kan? Ayat sè nomer 2. Mon terro tennang, ayat sè nomer 2 napa? "Wa iyyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu." Mon ècapo' musibah sampèyan, sènga' sampèyan jhâ' malolo du-ngaddhu ka orèng. Mon du-ngaddhu ka orèng sampèyan mon ècapo' musibah, bânnè ollè jhâlân kalowar, malah justru sampèyan jhân atamba masalah. Paham? Bâdâ bu-ibu pas acurhat rè kan ka tatangghâna. Wah, nangès. "Arapa bâ'na, Lè', ma' nangès, Lè'?" Nangès. "Arapa?" "Tao, kaka'na nokol malolo." Iyâ. Nokol malolo. La, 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 nokol. Pangoca' molèya. Engko' mon la ta' kadhung la andi' ana' tello', padâ remma. Iyâ. Sènga' jhâ' la ghâbâlâ'ân, yâ. Arè ko' ghun ghâbâ'ân, yâ. Iyâ. Molè, sè andi' masalah. Jhâ' la bâlâ'ân ghun ghâbâ'ân, nèko. Apa? Arè entar ka tatangghâna. Ta' rèng malaor entar dâ' enna', ghellâ' entar nangès. Apa, Jan? Kor jhâ' la bâlâ'ân. Sènga' jhâ' la bâlâ'ân. La, ghuru, sè marè kabâlâ, ghuru, entar polè, ghuru. Pagghun ngoca', jhâ' la bâlâ'ân. Apa iyâ? La, ghuru, jhâ' la bâlâ'ân, dhâddhi sakampong. Sakampong jhâ' la bâlâ'ân. Kèng sampèyan mènabi curhat ka Allah, mènabi mator ka Allah, Allah ta' pernah mokka'an rahasiana sampèyan. Tapè justru Allah akan memberikan jalan keluar dari masalah sampèyan. Mangkana mon ta' mènta, dhina jhâ' mènta ka orèng, jhâ'. Dhâddhi perantaraan bhâi orèng. Mon ngambuwâghi orèng, kecewa, Pak, kecewa. Ongghu kecewa. Padâ nèka, madrasah nè. Wah, bâdâ orèng ghellu rè ghellu. Wah, adhâbu, "Ngèrèng, ghi. Kor abdhina sukses, torè pabhungkar." Jhâ' bhungkar, jhâ' ta' jâgâ polè, jhâ'. Torè, ghi, kor ghulâ sukses, alako nèka. Bhung du'a, ghi. Bhungkar, Pak. Jhâ' andi' ghellu. Pacè' pastèna jârèya, buru bhungkar. Mon ta' jâgâ, jhâ'. Mè' sakènto. Manossa nèng nya' kabânnya'an, Pak, mon bhuto ghuru ajhânjhi. Sè la marè, marè. Padâ carètana orèng ongghâ ka attas kaju, buru polana èbâng-tabâng macan, èbâng-tabâng macan ongghâ ka attas. Ta' pas mator ka Allah, "Ya Allah, mènabi abdhina salamet marèna, macan pas nyèngghâ, Ghustè. Ghun dâpa' ka tana abdhina, langsung molèya ka compo', nyambelliyâ sapè abdhina." Tarèng nyèngghâ macan ghânèka sakonè'. Ta' pas ngoca' orèng, "Dhu, Ghustè, rajâ ghâllu. Embi' saos." Terros ka bâbâ, paghâghâr ka ajâm. Nèka manossa, jhât mon kapèpèt, pas kabbhi sè èjhânjhiyaghi. Bilâ la marè, marè. Itu manossa. Ma' dhâddhi kapadâ manossana. Jhâ' ka Allah sè nèka kèya. Ghulâ bân sampèyan nèka mon sossa, ma' jhâ' kabbhi sè èkawiridhâ. Mon parappa'na sossa jhâ' tasbih rowa, èsarè. Ko' ri'-bâri'na marè asajârâ, ko' cora' èberri' tasbih dimma iyâ, hi. Pas wirid, wah, komo' pawiridhâ. Sala marè masalana, èlang mon bi' tasbihna, Pak. La biyasa jârèya, la biyasa. Iyâ, mon ghi' parappa'na sossa, ghâjâ' sè mator, sareng kèyaè pakon maos shalawat nariyah, pas marèksanè, "Saponapa kèyaè shalawat nariyah nèng, kèyaè?" "4.444." Mon talambâs ka 5.000 ta' napa, kèyaè? Si. Dhu jhâ' 4.444, pas mènta talambâs 5.000, ta' napa èngghi. Anapa? Polana parappa'na sossa, parappa'na bhuto. Èlang kabhutowan, adâ', Pak. Nèka manossa. Mangkana atè-atè, atè-atè, mon apolong bân manossa. Pon, yang ketiga. Napa? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Makhluk sè bâdâ è attas bhumè, pokokna ghuli, Allah sè nangghung rejekkèna. Kora ghuli, yâ ghuli nèka kan bâdâ sè santa', bâdâ ghuli sè laonan. Sampè' can dhâbuna Ibnu Athaillah As-Sakandari, bâdâ makom tajrid, bâdâ makom, yâ, makom tajrid nèka ta' patè alako, kèng rejekkè dâteng. Kèyaè sè di-mandi, ghuru. Jârèya kadhâng kèyaè ghi' sarèn tamoy la è dâlem la dhâddhi sè masjid. San la kalowar kèyaèna, enga' Kè Hamid Pasuruan lambâ'. Kè Hamid Pasuruan nèka sanèka nè, ghu-duwâ Kè Hamid nè, jârèya sanèka. "Ngapunten, Yai." "Ngghi, napa?" Nèka. "Kaulâ ghâdhâ masalah, Yai." "Ngghi, napa?" Iyâ. Wah, kabâlâ, sarè kabâlâ cè' masalah. "Oh, ngghi, ngghi, ngghi. Mogi sadhâjâ masalah," èko, wah. "Samoghâ'â sakabbhiyânna masalah dhâr bâdâ'â jhâlân kalowar. Monggo, Al-Fatihah." Maca Fatihah. "Jenengan napa?" Èko, ètanya'aghi. "Sampèyan napa?" "Abdhina binè, Kèyaè, cè' kasar, Kèyaè." Kadhi ponapa binè ka'ènto jhâr ta' kasar? Ongghi, Al-Fatihah. Iyâ, ghun. Ta' duwâ' apa polè, jhâ'? Tanya'aghi. Al-Fatihah. Nyaman. Al-Fatihah. Ta' osa wet-ruwet jhâ' alako. Arèya jhâ' bârâmpa jhâm molè ghellâ'. Al-Fatihah. Mon Kèyaè Mardini sanèka, ma' onèng sampèyan. Ta' bârâ. Apa, makè è kamma, Ghuru? Allahu Akbar. È Bânnasarè, lambâ' almarhum Kè Ansor, Ghuru, Kè Ansor. Kè Ansar. Kè Ansor panèka mènabi anu kan tarik. Terrossaghi, ampon. Kan ghun sanèka, ghi. Èngghi saè, ta' saè. Ya terlepas. Jhâ' ghun saè, ta' saè. Terrossaghi, ampon. Nyaman. Ta' osa wet-ruwet. Bânnè, Pak, mangkèn ghâllu, ghulâ ghi' nolès iman. Enten. Anu, Kèyaè, abdhina naman bhâko, bu ampon. Abdhina anu, Kèyaè, terrossaghi. Nyaman. Ya terapa? Makè rèng 1000 bisa kok. Kalako-lakoan. Kalako-lakoan. Anu, Kèyaè, abdhina makabin ana' bân anu, ampon. Sampèyan, terros. Nyaman. Orèng napa nèka? Orèng mandhi. Mandhi napa? Mandhi pangocap. Anapa? Atèna asambhung muraqabah bân ajunanèpon Allah, dhâddhi sadhâjâna ocapanna ka'ènto èpabhendher bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oddhina lagghu', ya. Ampon. Terros. Mon ta' ètap-tap. Ghulâ andi' emba mattowa. Nèka ta' tomanna duwâi napa, ma? Pas ècabisi orèng, rèng pamajângan, sala kennengngan. Sala kèyaè, tacorok. Assalamualaikum. Salam. Jhâ' ghânèka ta' torat nyarat, ya, pas èpèntaè sarat, ton. Abdhina lakona majâng, Kèyaè. Terros? Abdhina anu, Kèyaè, nyo'ona jimat. Parao abdhina ta' tolèyan jhuko'. Ghânèka alumni Banyuanyar. Adhâbu sanèka lembeken. Engko' bân Ki Bakir ta' toman èberri' duwâna jhuko' dâ' remma rè. Èberri'na apa rè? Tacorok pagghun rèya. Arè palèng bânnè acabis dâ' enna' kèng ta' tao ka alamat rè. Terrèng matennang, maso' ka dâpor, pas nemmo wâng-guwâng. Ayo lagi mau sapo lèntè, wâng-guwâng ghuru pacetthar. Dar, matè, Pak. Èbundu', Pak. Marè buntu', Pak Mat. Sampèyan parcajâ ghi ka ghulâ, ghi? Èngghi. Nèka jimat dâri ghulâ. Kèng jimat ghulâ nèka ta' padâ bân jimat sè laèn, ghi? Jhâ' wâng-guwâng. Mon jimat kèyaè laèn, mon èkèbâ nekkanè hajhât ka WC, haddhâmma buru. Buru-buru, pas ta' mandhi. Mon andi' ghulâ makè saarè samalem padâ. La jhâ' kalowar dâri WC. Ta' kèra buru tan haddhâmma. Iyâ buru apa jhâ' wâng-guwâng? Padâ bhunten, ya. Mon andi' kèyaè laèn jimat èkèbâ abhâjâng. Mandhi, jhât mandhi. Mon andi' ghulâ jimat, jhâ' kèbâ abhâjâng. Ta' sah makè bhâjâng. Kan wâng-guwâng. Èngghi. Wâng-guwâng matè. Pas orèng apa mantep. Laènan jimat rè. Ta' padâ bân sè laèn. Iyâ ma' padâ jhâ' wâng-guwâng. Molè. Ollè satengnga bulân, acabis polè, nyambi kanca kalèma. Ghâjâ' buru ma' kaè. Anapa ma' buru? Tako' èsangghu èdemo. Pangoca' sanèka ka bu' nyaèn, "Bulâ, Lè', buru, Lè', buru, Lè'." Ana, ghuru sè mènta jimat ka bulâ, ghuru adhâteng nyambi kanca lèma, Lè'. Palèng lè' ètemmo jhâ' bâdâ wâng-guwâng è dâlem. Akhèrra bu' nyaè padâ, Bu. Dhigghâl, Mas, temmonè, temmonè, enten ta' kèra nokol, enten. Torè, ghulâ yap-siyapa, ghulâ ngonjhâng tatangghâ, nya. Ampon, ètemmonè. Kèng semmi ngètèk makaè. Napa èko? Cabis pamator, ghi. Èngghi napa èko? Oles cemas pon lako poter. Napa? Mator sakalangkong, ghi. Jimat sè èparèngè ajunan cè' peddhâng hasèlla ka abdhina. Buh, dâremma. Bi' abdhina marè dâri ka'dinto langsung èkabâ majâng bân abdhina bânnya' ollèna jhuko', ghi. Terros samangkèn nèka abdhina lancar rejhekkè ampon. Ma' nyambi kanca, ya. Ka'dinto anu, Kèyaè, kanca abdhina sè kalèma ka'dinto anyo'ona jimat sè padâ. Anyo'ona jimat sè padâ, Kèyaè. Ghujo' Kèyaè, wah, posang, è dimma nemmo wâng-ghuwâng. Allah. Allah. Kèng ta' onèng, Kè Komar bâ' kajâbâ ka Kèyaè. Alumni Banyuanyar. Ghulâ jhâ' ghellâ' aghellâ' para rabu. Enga', enga' ka carètana nèka. Anapa ma' sanèka? Mon yakin maghi wâng-ghuwâng. Jhâ' pon nèng Imriti ghuru, jhâ' pon ca-kanca Sumber Baru Al-Falah. Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'. Dhâddhi para rabu, pemuda itu tèngghi ta' tèngghi dherajhâddhâ pacan kayakinanna. Sapa sè ta' yakin, la ta' kèra mandhi. Wong nèka nyamana sugesti. Sugesti. Kan bâdâ, kan? Mon jhât la parcajâ ka dhukonna berrit, jhâ' asuntik ka dokter ta' bârâs, jhâ'. Usaha tar ka dhukon berrit. Jhâ' kor la dâpa' ka dhukon berrit, bârâs, Pa'. Nyamana sugesti. Paham iki? Pon. Ayat terakhir, napa? "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Bhârengngaghi. Al-usri yulang du kalè, yusra yulang du kalè. Kèng al-usri panèka ma'rifat, yusra nakirah. Jhâ' pon ca-kanca Sumber Baru Al-Falah, trè-santrè, mon ma'rifat yulangè du kalè, pagghun ama'na sèttong. Kèng mon nakirah yulangè du kalè, ama'na duwâ'. Berarti sanèka, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Sesungguhnya bila ada satu kesulitan, sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Dhâddhi sampèyan mon andi' karèkongan sèttong tèngghi, sampèyan ampon èsadhiyâ'aghi bân Allah duwâ' kemudahan, bân malar moghâ dhâr tèbâ ka panjhennengngan. Amin, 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 ya mujibas sa'ilin. Terrossaghi, kompak enga' nèka ghi. Dan sè ghellâ', hubbil wathiq, rasa cinta dan kasih sayang yang saling kuat. Tapi tidak bisa cinta itu terwujud jika tidak saling memberi, saling memahami, dan saling mengalah. Three in love. Ada tiga yang bisa menciptakan cinta dan kasih sayang. Saling memberi, saling memahami, dan saling mengalah. Saling memberi. Wali murid lambâ' ka ru-ghuruna, ghuru lambâ' ka morèd. Insyaallah tercipta cinta kasih sayang. Saling memahami, tugas wali murid laksana'aghin, tugas ghuru laksana'aghin. Wali murid jhâ' kèr-mèkkèran tugas ghuru, karena guru sudah tahu tugasnya. Insyaallah kaènto bhâkal salang èsto. Saling mengalah, jhâ' arebbhu' mennang, sè penting demi kemuljaan Lembaga Pendidikan Islam Al Khairat. Insyaallah, kor saka'dinto sajân ghâghâ bân Al Khairat sajân maju bân sajân barokah. Èlmo sè èkaollè dhâri trè-santrè ka'dinto malar moghâ dhâddhi èlmo sè betul-betul barokah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf jika ada kekurangan. Jika ada nama dan tempat yang sama, tidak ada kesengajaan, itu hanya fiktif belaka. Èngghi, sinetron, ya.